võiks kraani all siis puhtaks pesta. Lähen seda tegema. Paneme siia sellise isolöö paela ja siis me hakkame drenaaž kruusa ja filtermeediat sisse valama, et ei satuks toru sisse. Asetame selle toru tsentrisse. Teeme lehtri. Ja mis on oluline, toru ei tohi üle ääre ulatada. Toru peab olema täpselt keskel ja allapoole äärt kuskil. No ühes on aga põhjas. Nüüd valame drenaaž kruusa. Nüüd valame filtermeedia. Puhastame selle. Võtame kindlasti ära teibi, et ei unustuks. Ja on silikooni, mis võiks määrida selle ääre. Kergem pead otsa. Tälle panna.
Ieremotus. Keerame ta kergelt kinni. Samamoodi keerame mööda viivu. Kontrollime, et need jäänid siin ikkagi sees oleksid. Piisab käsitsi keerata. Ja ongi valmis. Võime vähendada veevõrku tagasi.